Moris ne'e hanesan grasa ida, ne'ebé moris ne'e nia na'in haraik ona. Nune'e ema ida bele hala'o nia jornada moris to'o nia rohan. Iha ema balun mak hakur moris ne'e hodi termina ho otas nurak de'it. Maibé iha balun to'o otas na'in. Hanesan avó feto ida ho naran Eufrásia da Cunha, ne'ebé hela iha uma ki'ik ida ho nia bei-oan feto iha Beali, Ilimanu, Manatuto. Avó Eufrásia la hatene ona sura nia tinan. Maibé husi nia fuuk be mutin ona, no isin kulit be namkurut ne'e esplika katak tama ona idade idoza nian. Avó Eufrásia nia kaben mate ona, nune'e loroloron avó faluk ne'e preenxe nia tempu mesak ne'e ho atividade homan no halo to'os. Ha'u be, nia la'en mate ona. Ha'u hela no be labarik ne'e. Bei-oan. Imi mesak. Oh, mate kleur ona. Tempu Indonézia ka? Indonézia. Indonézia tempu. Ha'u oan be iha, be hakiak be, ona alin nia oan. Ha'u oan be iha. Mesak de'it. Depois ho bei-oan ne'e mai maka? Imi rua. Imi rua iha uma ne'e. Katuas mate ona be. Labarik ne'e ami hela iha ne'e. Uma hela bá sai ona mahon ba avó Eufrásia. Maibé dala ruma iha tempu udan, udan-been tama. Maski nune'e avó faluk ne'e nafatin aguenta hodi hela iha uma ne'e. Ho idade avansadu ona ne'e, inan faluk ne'e la lakon vontade hodi nafatin hala'o servisu loroloron nian. Halo be ne'e to. Halo be tu'ut, be foki tu'ut sira-ne'e. Halo be lafatik sira-ne'e, loho oan sira-ne'e. Halo fa'an. Ka homan mós faz parte ona husi avó faluk ne'e nia moris loroloron nian. Tanba la iha ema atu ajuda nia hodi sa'e taa akadiru tahan, nune'e obrigadu avó faluk ne'e tenke sosa fali husi ema seluk. Labarik sira tesi iha be tutu ne'ebá, lori mai ami hola fali. 50 sen ida. Be sanak ne'e ida, nah, ne'e sanak. Rua 1 dolar. Hola fali ba be lafatik sira-ne'e. Loroloron ne'e homan ne'e. Folin husi ka homan no ai-han sira husi to'os, mak durante ne'e sustenta ona avó Eufrásia no nia bei-oan ne'ebé mak sei ki'ik. Halo be foos, hola foos, hola kafé, masin-midar sira-ne'e, mina sira-ne'e. Ne'e la iha ona ka? Ne'e la iha ona. Família sira-ne'e, ó-nia oan be balu, ó-nia bei-oan balu. Ne'e fó, aduh, dapat. Ó-nia bei-oan balu. Ne'e fó, aduh, dapat. Loron ida be hola lafatik ida, rua-rua, be ida be osan la iha ne'e sei la hola ida. Osan iha mak sei hola rua, hola tolu. Nafatin ida 2 dolar. Nafatin ne'e lima, 10 dolar. Be loron ida be osan iha ne'e ema hola. Osan la iha ne'e ema hola ida. Ne'e kareta sira ne'e liu, mak motór sira ne'e liu hotu. La hola ida. Osan iha mak sira hola. Ha'u mak hamoos. Ha'u mak hamoos tuur sira-ne'e. Loroloron. Oh, la iha. Agora daudaun. Nah, agora daudaun. Ne'e ba kios ne'e, hola iha kios. Lata ida. Lata ida rua. Be oan ne'e, be labarik tan, pa, late ini ida. Be labarik. Oh, labarik, foin SD kelas 2. Ki'ik oan hela. Ki'ik oan hela ne'e. Ha'u mak te'in. Seidauk boot ne'e. Tuir dalan iha bee-alin nian, kahoman sira mesak furak de'it, tara iha uma-oan sira iha dalan ninin hodi fa'an. Husi uma-oan sira-ne'e, avó Eufrasia nian mós fa'an iha ne'ebá. Iha tempu di'ak hanesan loron sorte nian, ema bele sosa netik kahoman ida rua. Maibé dala ruma ema la sosa liu. Nune'e bainhira iha basar sira besik iha bee-alin nian, obrigadu avó faluk ne'e tenke lori ba fa'an ho folin baratu tebes. Ba metanarru sira-ne'e ba. Ba halo be, ba hola kafé, kos. Ba basar ka? Ba basar to. Ba basar ba lori saida mak ba? Lori be, lafatik sira folin lori be. Lori lafatik ba fa'an to'o ne'ebá ka? Ne'e ema hola, lafatik sira. Oh, ba lori metanarru. Fa'an to'o ne'ebá. Ne'ebá ne'e ema hola to'o hira mak? Ema ba, be metanarru ne'e 1 dolar oan. Lafatik ida 1 dolar. Fa'an ne'e mak 2 dolar ne'e. Maski hela mesak de'it ho nia bei-oan, maibé avó Eufrasia da Cunha sempre hetan tulun husi nia família no viziñu sira ne'ebé mak hela besik nia. Baru moris sé mak haree? Moris sé, ha'u-nia oan sira mak haree. Oh, sobriñu sira mak ajuda haree. Ida be oan urak ne'e. Oan urak haree. Oan urak ohin be hamriik kan. Sira sempre tau matan hela. Uma ne'e hanesan di'ak ka lae? Oh, osan kona tama ona. Tama husi ne'ebé? Husi be nia ko'alia sira-ne'e. Nah, tan tama. Ne'e hanesan, kuandu tama hanesan, avó bokon ka lae? Bokon ka? Ho istória moris avó Eufrasia da Cunha nian, husik hela mensajen atu ita labele rende ho moris ne'e nia moruk, maibé kontinua hodi hakat. Aleinde ne'e rekoñese abilidade naturál ne'ebé mak ita ida-idak iha ona. Hodi nune'e sai baze fundamentál ema ida nian, nune'e bele aguenta hakur laloran moris ne'e.